Nyob zoo, hnub no peb nkauj Hmoob Nas Xas Las mus theej nkauj sawv ntxov ntxov mus na. Ntxov ntxov tam sim no twb yog 6 moos tawm, 7 moos tshuav. Tab sis mas hnub no tsis kub thiaj li mas peb thiaj zoo nkauj, peb thiaj tsis hiav. Hnub no koj mus theej txoj nkauj muaj lub npe hu li cas Maiv Nyiaj? Tso tsis yooj yim, cas thaum kawg kuv yuav dua toj dua xwb ne. ทำเองตอบเอง mas niam. Txoj nkauj muaj lub npe hais tias tso tsis yooj yim na, leej twg tseem tso ces ho ncaws mus tsuj peb txoj nkauj. Txoj nkauj tsis tsis mas nrig nkaus na. Pab no pab tawv tawv. Peb tsis yog pab tawv yom, peb yog pab muag muag. Peb nyiam qhov tawv tsis peb, peb muag muag. Tsav laus lawm tsis tau tsuav. Hluas nkauj, qhov ko qhov. Peb tus ceb, peb tus ceb qhov mas. Kuv lub rooj no tsuas cia kuv teeb tua tso. Hnub no peb mus thaij yam das pw txoj nkauj. Nkauj Hmoob Nas Xas Las txoj. Tso tsis yooj yim na, nej npaj tiv tam nyob rau yam das xoo YouTube. Xoo los tshooj na. Xoo thiab tshooj los ib yam mas, xoo yog Nplog. Yog dab yom. Xoo yog Nplog, ho tshooj no yog Thaib. Ces peb nyob Nplog peb yuav tsum tias tshooj, xoo, xoo laus. Peb tawm ib zaug Paj Ntoos rov qab los, hnub no Paj Ntoos Xyooj rov qab los nrog peb hu nkauj yom. Hnub no tshav ntuj tsis kub li na. Hnub no hnub tsis tawm li vim ntuj los nag vim tias Paj Ntoos sawv los nrog peb hu nkauj. Peb tuaj txog ntawm qhov chaw theej nkauj na. Pab no tuaj tau tib tau. Mas coj nej mus saib xaum cev yam das. Thaub koob na ua cas wb rog li. Lawv tsis hu rog, lawv hu tias, wb ob tug no ob tug tsis qab tshaj. Lawv tsis yog hu rog, lawv hu tias mi nab mi nuam no na. Wb ob tug no ob tug rog rog tsis qab, lawv coj mus tua hau roj kib roj noj. Vim tias yog tau roj. Peb tuaj deb na. Peb hais kom tib neeg ua peb ua los lom zem peb phim khiav peb. Dai cov poj Meskas dua. Nej saib, nyiaj muab koj kom siab ntsis, koj thiaj tsis xu siab mas. Maiv Nyiaj koj kom paub zog, paub zog. Maiv Nyiaj paub zog. Lom zem tiag li os, thaum sawv ntxov na. Lom zem tiag, ua tus los lom zem tiag qhav qhav. Coj mus tso YouTube na. Nej tso YouTube los ni na. Kuv ua nkawd phob ruam. Nej cov nkauj tshiab yuav hu. Muaj tsawg leej tsawg leej os, qhov xam phaj no xwb. Mas qau los mas. Tso tsis yooj yim, tso ces mas tsuj tsuj tsuj, mas nrig no. Ntshe lawv diam tau rau kuv. Mus koob nyob hoom yaj. Nej mam tau saib hauv YouTube na, Yaj Das Xyooj YouTube, Yaj Das Vwj na. Li ko kiag los. Tam no mas peb tib pab sab sab. Tam no peb tib pab sab sab. Ua sab. Peb los zaum tib co sab, tus no tus pog cev, pab no pog TikTok. Nyob zoo, tam no peb rov qab los thaij qhov tshiab lawm na. Peb yuav mus hnav ris ntev ris luv. Hnav ris ntev ris luv. Peb hnav ris luv tag ces peb mus. Pab mos npua rau. Kuv zoo siab tau koj los ua tus hlub koj tsis yuav tsis pub kom koj nyuaj siab, hlub koj tag nrho lub siab. Koj pom view haib kawg. Ntawm tib haum na yom, ntawm qab tib haum yom. Qab tib haum. Ntawd kuv, ntawm kuv. Tam no los thaij puag tom lub xuas ntawm no kub li kub. Tshav kub tiag li. Koj tau los tuaj ces koj kuj yuav, lam koj tuaj koj loos program tib pliag tuaj tsis nqa tuaj ces No na, los thaij ntawm lub xuas no. Lawv lub tab laj ua si tsaus ntuj, lawv cov xoom xa ntawd mas zoo nkauj tiag tiag. Zoo nkauj tiag li, leej twg tsis tau tuaj lam tsis tuaj na. Xuas mas. Xaus yog dab vwm. You please. You please. Tam no koj, ob tshav kub dhau. Tam no tib co nyiam nyob nyiam no, ib tug nyob puag tom no, ho ob tug ces pawv, ob tug pais puag tom tsheb. Ub, tshav kub dhau. Tshav kub tiag li. Pab qhab nab nkauj Hmoob no xav lawm ntsia no ib teg rov qab rau. Ntsia tsis tau li a. Ub, kuv tsis tau koj hau no. No na. Pais toj, pais nrhiav chaw thaij toj. Sab tas mas. Hello, tam no peb tab tom los caij ntxiv pais. Pais mus thaij qhov tshiab na. Ntsia koob ib teg mas, ntsia koob li na twb tawm YouTube tsis muaj nkauj kav liam. Ob hnub tau saib yog. Kuv tub nkeeg txiav, kuv tsis tau txiav, cov niag hnub peb mus thaij nas khiav ntawd kuv tsis tau txiav. Kuv pais nrad tsis muaj internet ces kuv tsis tau txiav, kuv lam thaij cia. Yuav tsis tau los txhob chim. Pab qav taub no rau khau tsis tau li hle khau. Ub, cas ub. Kuv xiam lwj os. Kuv xav xav tias ua cas peb nqis los rau xab ne zoo li no na. Cas ho tsis tshwm ntawm tsheb, kuv cas xav ntawd. Qab no yog ntxhais huab tais xwb, lawv Mes Kas pua kev liab ploog rau taug xwb na. Pab ntxhais huab tais no tuaj sab teb chaws Nplog tuaj, nyob tom Nplog teb. Pab no nyob tom Nplog teb xwb, tsis yog nyob Nplog teb chaws, nyob tom Nplog daim teb tuaj xwb na. Pab kub, tig nrad ib teg, pub no mas tus no mas zoo nkauj siab ntsis hlub tshaj plaws. Tab tom los mus tsev. Tsis tau mus tsev, tseem mus thaij nkauj tshiab, tab sis tawm los mus rau qhov tshiab na. Sab tiag tiag li, vim qhov tshav kub xwb. Lawv tshav kub tag npaum no tawm mus nraud nej mas pais qhov twg na? Ha, pais qhov twg xwb os? Tshav kub dhau. Caij tsheb no na, peb caij tsheb no tuaj. Nws yog tus Mus Koob no lub tsheb na. Xaus ceb, sab dhau qib.